Ok, so now getting to example 3. Lefe ki komkwa nou pa pe bizin servi tablo la an antie, alor mo zis zoom kamera la enn tipe plis pou zot kapav trouv la lekritir la enn tigit plis osi. Si toutfwa ena kik difikilte, zot fer mwa kone. E pa bliye osi ke dan deskripsion, in the description box below, you can also find an upload of the question only, hein. Ke le kestion la, pou seki komkwa alor pa pe gagn bann kestion la. Normalman, bann kestion la, mo pe fini met lor zot group WhatsApp. But for those of you who still can't find it, ouswa zot pe gagn pares pou rant dan group WhatsApp, et cetera, you can just access this Google Drive over here. It contains, alor, the questions for these examples. Ale, let us, without any further delay, let us have a look at example 3. Ale, par isi la, once again, kom examp 3, linn dir nou, get bien. Dan se ka la, same for, in this case, you have been given that the mean mark, se 42.4. Kot li abitie fer nou fer mean, li abitie fer nou fer mean, set fwa si linn fer lekontrer. Linn fini fer mean la pou nou. Touletan ki mo montre zot, kan li donn zot enn kelke soz ki li abitie done, fer koumsi, la savedir li pe expect zot fer, la li pe expect zot, la kestion la li vinn koumadir lekontrer la. Kestion la li vinn lanver aster. Kot li abitie fer nou fer li, set fwa si li finn fini fer li, me linn al donn nou enn unknown x over here. Alor, touletan kan main tip, kan zot gagn bann kelke soz koumsa, kot anplas linn adres a nou pou nou, nou find mean la, alor, linn fini donn nou mean la, fer koumadir nou pena mean la. Ale, si toutfwa nou pa ti ena mean la, what is first thing you would do over here? Si toutfwa nou pa ti ena mean la, what would we do? Ale, ki nou ti pou fer par isi? Premierman, linn dir nou the mean mark. Ale, kouma linn dir nou given the mean mark? Ki mo ti dir zot, if you are asked to find the mean mark, mark would be labeled as x. Now, you're given that the mean mark. Me kouma mo dir zot, kan li fer lekontrer, alor touzour fer li, touzour fer li koumsi zot, zot ti pe al find mean la. Ale, ki mean zot ti pou rode? You would find the mean mark, non? Si zot, zot ti pou fer li, zot pa ti pou find mean mark la, zot? Zot tou dakor, you would find the mean mark. So likewise over here, find the mean mark. Fer koumadir li pa'nn donn zot li, let us find the mean. Me ki mean? Mean mark. Kifer mo pe stres lor sa parti la? Parski mean mark fer zot kone ke se mark which is going to be, it is mark which is going to be x. Thus, this is going to be f. Make sure that you keep the original table, hein. Mo pa les zot kopi, zot kopi li direkteman depi dan tab orizinal la. Kestion apar, repons apar. Savedir zot rekopi le tou la. Okay, so for this part over here, find mean mark, so it means that mark is x, and thus, alor, number of pupils is obviously going to be denoted by f. Ale, premie soz ki nou bizin ena, nou al rod nou summation of f. E pou la trwaziem fwa, pou nou kapav ena summation of f, nou bizin ena nou ranze f. Eski nou ena nou ranze f? Wi. Eski nou ena bann valer dan ranze f? Wi. Savedir, an dot mo, can you find summation f? If you have the row f, along with its respective and individual values, definitely you can find the summation of f. You need to have the column f, you need to have the row f, then only you can find summation of f. If you do not have f, you cannot find summation of f. Let us have a look at it. Ale, summation of f, ki pou donn zot par isi? Let us have a look at it. First of all, let us add the values. Alor, se 5 plis 7, se 12, plis 16, 28, plis 10, 38, plis 3, se 41. Mintnan, zot dir mwa koumsa, be ou'nn rat x la, be sinpleman parski x se pa enn valer pou zot. Si x ti enn valer, lerla mo kapav dir zot, 38 plis x, fer mwa lakantite, be 38 pa kapav azoute avek x. Alor, 38 pa kapav azoute avek x, me par kont, mo kontign azout li avek sa ki li kapav azoute, ki e le nimero 3. Alor, 5, 7, 12, 28, 38, plis 3. Alor, sela vous donne 41. Lerla, alafin, mo res sa plis x la. Okay, it's fine for this one. What is next now? Depi dan zot formil ki zot inn aprann. For you to find mean. What is mean? Summation of fx upon summation of f. Summation of f, we already have now. Let us find summation of fx. For you to find summation of fx, ki zot bizin ena? Alor, pou la trwaziem fwa, once again, you need to have fx. If you do not have fx, you cannot find summation fx. So let us find first of all fx. Ale. Fx. What does fx mean? Fx means f into x. Ale, fx ve dir f an x. Ale, f an x ve dir, vwala, nou pou pran pou sak kolonn ki ena, nou pran so valer f, nou fwa so valer x. Ale, let us get to this one. 5 multiplié par 40, cela vous donne 200. Isi, se f times x. 7 fois 41. Alors, 7 en 4, cela vous donne 28. Et en 1, cela vous donne 7. Alors, c'est 287. 42 fois 16. Alors, 42 en 16, c'est 672. 43 en 10, 430. Et ici, 44 en x, c'est 44x. Et ensuite, voilà, for the last one, 44, désolé, 45 en 3, ça c'est trop, trop simple, c'est 135. Eski mo'nn aranz fx? Wi. Eski mo ena tou mo bann valer? Mem mo ena x tou, pa enn problem. Mo ena pou tou kolonn pou vi. Eski pou tou kolonn mo ena so fx? Yes. Then only you can find, it is then only that you can find summation of fx. So let us find summation of fx over here. Ale, nou azout le tou. Alors, 200 et 287, ok, c'est 487, plus 672, plus 430, plus 135. Alors, cela vous donne une totalité de 1724. If I'm wrong, you correct it over here. Mais laisse-moi vérifier encore un coup. Et oui, ça, c'est 1724. Lerla, voilà, plus 44x. Voilà, plus 44x. So this is for summation of fx. Lerla, zot dir mwa koumsa, be, li'nn fini donn nou mean la, ki ou pe kapav fer nou fer mean la? Wi, toultan mo dir zot, kan li'nn fini donn zot li, fer koumadir zot pe al rod li par zot mem. Fer koumadir zot pe al rod li par zot prop. Ale, nou rod li par noumem. Kouma zot ti pou fer pou calculate summation of fx? Kouma zot ti pou fer pou calculate summation of fx? Nou'nn fini fer. Summation of f, fini fer. Mintnan, kouma zot ti pou fer pou calculate zot mean? Ale, kouma zot ti pou fer pou calculate zot mean? Ça allait être summation fx upon summation of f, non? This is mean for ungrouped data. Zot tou dakor, this is ungrouped data over here. Alors voilà, what is mean for ungrouped data? It's summation fx upon summation of f. Ale, summation of fx, c'est combien, vous autres? Summation of fx, c'est 1724, et ensuite plus 44x. Summation of f, c'est 41 plus x. Mintnan, pa bliye mean la, li ti donn nou li. Konbien eski li'nn donn nou mean la par isi? Alors, mean la, ce que je trouve là, mean la, li'nn donn nou li kom 42.4, vous autres. Mean la, li'nn fini donn nou li kom 42.4. Sa ve dir, vwala, mo'nn fer koumadir mo pena mean la, me evantielman mo ena li selman. So it implies que, sa ve dir ke se bien, sa ve dir ke se 42.4 ki pe vo tousala. Si mo ti fer mean la, mwa, li tom sa la. Ok, it's good. Me mintnan, do you have the mean? Yes, we do have the mean. The mean, se 42.4, vous autres. Zot pe bien sezi li la. Mean la, se 42.4. So it implies que 42.4 ki pe vo mean la, li est égal à summation of fx, qui est égal à 1724 plus 44x divisé par summation of f, ki pe vo 41 plus x. Ale, 41 plus x pe divize. Si 41 plus x pe divize, zot tou dakor ke lot kote li vinn fwa, est égal à 1724 plus 44x. Let us expand now. 42.4 multiplié par 41. So this into this, alors c'est 1738.4 plus 42.4 en x, ça c'est 42.4x. egal a 1724 plis 44x. Mintnan, nou met tou sif enn kote, nou met tou valer enn kote. Ale, let us have a look at it. Plis 1724 isi, plis 1724, pou vinn mwins 1724. Isi, mo ena 44x plis 42.4x, pou vinn mwins 42.4x. Alor, isi, sela vous donne 16.4 est égal à combien ici là ? 44x retiré 42.4. Alors, cela vous donne 1 point. Alors, cela vous donne 1 point. Désolé, et par ici là. Alors, cela vous donne 14.4. Alors, c'est 14.4 et ici, cela vous donne 1.6, 1.6x. Now, let us have a look at it. 1.6 pe fwa laba. Alor, de lot kote, ki li vini? De lot kote, li vinn divizion. Trwa ti pwin ve dir therefore. Alor, 144 divize an 16, cela vous donne 9. Cela veut dire que 14.4 divise par 1.6, cela vous donne 9. Alor, vwala, so this is your answer. Now, let us have a look at this. Pou lexame, kouma zot ti kapav kone zot repons mal? Mo pa dir zot ki nou ti pou al rekalkil letou, nou ti pou al verifie li. Me eski sa, li kapav enn desimal? X, li pe reprezant kelke soz la. Konbien elev ki gagn 44 pwin? X number of students. Konbien elev ki gagn 44 pwin? Se X number of students. Eski number of students can be decimal? Eski se posib nou kapav gagn 9.5 elev? Eski nou kapav gagn 9.5 cars passing a checkpoint? It is not possible. These need to be whole values. These are discrete. These are discrete values. Discrete values means, alor, they are values that can take only exact value. They cannot take in between values. They cannot be like the weight of a person. They cannot be like the mass of a cooking apple. They can't be continuous values. Continuous values are values that can take in between values. Li kapav kelke soz kom 104.4. Zot pe sezi li la, me number of students, number of cars, these have to be exact values. Exact values ve dir discrete value. Number of pupil is discrete. It should be an exact value. If it should be an exact value, if you thus obtain 9.5, 9.2, 9.3, you definitely know that there's something which is wrong over here because number of pupils needs to be exact. The frequency for a certain amount of pupils definitely needs to be exact. So I hope this is good also on your side for this tutorial. Catch you now for example 4. For those of you who have any query, if you have any query for any part of this video, once again, I will catch you for query time. For any of your questions, e pa bliye, you can find in the description below, alor, the papers, which is actually containing all of the examples. You can find the example papers just by clicking in the Google Drive link below over here. So example 4 is next example.